Akhirnya si Udin ketangkep apa kagak? Sabar. Iya, mau ya kamu tuh sabar toh. Diem lu. Untung. Udah, jangan kelamaan ceritain anaknya. Gue pengen tahu terusan ceritanya si Udin. Tadi kata mertuanya, Udin kagak kerja, berarti nganggur. Ya iyalah, masa gitu aja lu nanya? Dari sebelum nikah, Udin udah kerja. Tapi kerjanya nggak tentu, nggak pasti. KKN. Oh, kolusi, korupsi, nepotisme. Bukan. Apa? Kasak kusuk ngobek. Sok tahu. Ngobeknya ngobek apa? Ngobek kapan aja, yang penting ada duitnya. Mulai dari nyariin rumah kontrakan sampai nyari pembeli. Kalau ada yang mau jual tanah. Yang receh-receh kayak ngurusin KTP, kadang-kadang disikat juga. Emangnya sekarang udah nggak bisa ngobek lagi? Udin udah kalah saingan. Banyak yang lebih pinter sama lebih gesit. Emangnya Udin nggak pinter? Lulus sekolah aja nilainya pas-pasan. Tapi sebetulnya bukannya nggak pinter. Males belajar. Salah pergaulan. Dulunya main melulu. Nggak mikirin masa depan. Emangnya Udin ganteng banget, Ing? Kok bininya mau? Udah susah. Masih dijadiin suami. Ya namanya juga cinta. Apa mau dikata? Ayamnya mau diapain? Mau dibeli? Jangan-jangan mau dicolong. Jangan suka nuduh sembarangan. Belum nuduh, baru nyangka. Sama aja. Beda. Apa bedanya? Kalau nuduh, itu udah yakin. Kalau nyangka, baru kira-kira. Mau diterusin nggak ceritanya? Mau. Kalau mau diterusin ceritanya, jangan berantem. Siapa yang berantem? Jangan nuduh sembarangan dong. Udin mikir, kalau ayam itu dia colong, terus dia jual, dia bisa dapat paling kagak 50.000 yang bisa dipakai bininya buat bikin nasi kuning. Malaikat di hati Udin ngebisikin, jangan, dosa. Tahu-tahu setan malah ngomporin. Embat aja, kalau lu punya duit, anak lu seneng, bini lu seneng, mertua lu juga seneng. Udin gamang ya, Ing? Iya. Gamang apaan sih? Gamang itu bahasa Indonesia, masa lu kagak ngerti? Udah tahu artinya gamang? Udah. Apa? Bahasa Indonesia. Akhirnya disikat juga tuh ayam. Tuh kan. Itu ayam, bukan gigi. Masa disikat? Maksudnya dicolong, selamat. Maling! Maling! Apes. Buset dah. Maling apaan? Gak tahu. Siapa yang kemalingan? Tahu. Udin selamat nggak? Wah, Udin kayaknya selamat. Selamat. Tapi cuma sementara. Malingnya ada di sini. Woi, malingnya di belakang. Si Udin sekarang mau lari kemana? Kagak tahu. Biasa lari aja. Kagak pakai rencana. Lagi diuber-uber orang sekampung, masih sempet aja si Udin gangguin orang. Tuh kan iseng, anak kecil aja digangguin. Akhirnya si Udin ketangkep apa kagak? Sabar. Iya, mau ya kamu tuh sabar toh. Diem lu. Untung tak dapat diraih, pentungan tak dapat ditolak. Pentungan. Iya. Udin ketangkep, terus dikeroyok sama warga. Ada yang pakai tangan kosong, ada juga yang pakai pentungan. Bapak belur. Sekarat. Terus Udin diseret kantor polisi. mosok sampai kayak gitu? Udin ketiban pulung. Apaan tuh? Dia kena apesnya. Selama ini orang kampung situ udah banyak yang kemalingan. Mulai dari jemuran, sandal, sampai motor. Dia disangka jadi pelaku semua kasus-kasus itu. Oh, Terus. Dan dijeblosin ke penjara. kasihan ya Udin. Kasihan bininya juga. Yang lebih kasihan, anak. Ya jelas tau lah. Gua nanya sama dia bukan sama lu. Orange juice. Mie gorengnya mana? Sebentar. Eh, Tato, sabar ntar juga dengerin. Sekarang lu terusin dulu ceritanya. Sabar. Nanti juga dia terusin. Permisi. Mbak Sri. Mas Udin ketangkep. Ketangkap siapa? Warga. Emangnya kenapa? Maling ayam. Terus gimana? Mbak. Mbak. Dia pingsan. Sri kagak nyangka lakinya jadi kayak gitu. Jadi bonyok gara-gara dikeroyok. Bukan. Sri kagak nyangka Udin bakal jadi maling. Emang sebelumnya belum pernah nyolong? Apa bininya aja kali kagak tahu kalau lakinya suka nyolong. Dari dulu sampai kejadian hari itu, Udin belum pernah jadi maling. Belum pernah nyolong. Pantesan kagak profesional. Kenapa itu orang? Dia takut. Takut jemurannya diangkut. Bukan cuma takut jemurannya diangkut. Tapi takut karena sekarang Udin di jidatnya ada cap sebagai orang yang pernah dipenjara. Kalau orang udah pernah masuk penjara, kan image-nya pasti jelek. Dianggap penjahat. Emangnya orang kalau mau keluar penjara, jidatnya dicap. Itu cuma istilah. Apa? Sekarang kalau nunggu penumpang gua nggak boleh sampai ketiduran. Emang kenapa? Ntar pas bangun tahu-tahu motor gua udah nggak ada. Suzon aja tuh orang. Ya wajar aja. Kan katanya kalau orang udah pernah di penjara, image-nya jelek. Image. Bukan image. Iya. Itu bahasa Inggris. Iya. Lu nyuruhnya kayak begitu? Terusin. Gua kenal dia udah lama. Sebenarnya dia baik, cuma hidupnya susah. Sama rada males. Kayaknya waktu kejadian itu, dia lagi benar-benar kepepet. Dia khilaf. Gua khawatir dia bener-bener kepepet lagi. Terus hilap lagi. Bener-bener tuh orang. Istri sama mertuanya Udin sudah tahu kalau Udin udah keluar. Tahu. Bu, Mas Udin hari ini bebas. Ibu lebih senang kalau Udin tetap dikurung. Kok mertuanya gitu? Mas. Saya udah keluar, Bu. Terus mau ngapain kesini? Tapi kan ini rumah saya. Semenjak kamu di penjara, istrimu yang bayar kontrakan. Harusnya kamu nggak balik lagi ke sini. Kamu sudah membuat malu istri kamu.